Gundari simulai ibadahta, sipuji Tuhanta, Anak Allah, Yesus Namanya. Nomor 29. Yesus namanya menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Enda lit ras bahasa Inggrisna. Jadi anak-anak kami kari si pemuda-pemudi, endekenndu bahasa Inggrisna. Siendeken lebe sekali ras-ras kita bahasa Indonesiana, ence anak pemuda-pemudi kari bahasa Inggrisna, ence kari ras-ras ka kita bahasa Indonesiana. Siulihi. Ada Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati. Kristus denga sipuji Tuhanta, Datang ke Hadirat Tuhan, nomor 81. Datang ke hadirat Tuhan dengan hati yang penuh sukacita. Datang ke hadirat Tuhan dengan senyum dan muka yang gembira. Tanggalkan beban dan kesedihan yang ada di dalam hatimu. Kenakan jubah pujian, sambut hadirnya Sang Raja, dan gunung-gunung pun bersorak-sorai memuji Dia, dan pohon-pohon pun bertepuk tangan memuji Dia. Sekalian kita di sini berkumpul dan memuji Dia. Yesus Tuhan Raja, Dialah yang bertakhta di atas pujian. Ras kita ertoto. Isembah kami Kam, Dibata kami, e me Tuhan Yesus. Barenda sanga Kam i doni melala perbahanenNdu. IpepalemNdu kalak penakiten, ipedaratNdu setan-setan i bas kalak si setanen nari. Tuhan Yesus, melala perbahanenNdu, banci idah kami, kenca itandai kami Kam Dibata si tuhu-tuhu. Nggit Kam, Tuhan, petandaken diriNdu ndai man kami. E maka ngataken bujur kal kami man baNdu ras-ras i bas erpagi-pagi enda. Ertoto kami, Tuhan Yesus. Ate kami ndai ersembah, muji Kam Dibata kami. E maka, pasu-pasulah kami sekalak-sekalak, gelah tuhu-tuhu pusuh kami enda ersembah man Dibata kami. Tuhu-tuhu pusuh kami enda merincuh iisi oleh firman Tuhan. Demilah gelahna banci pe mulih kari kami, puas pertendin kami ndai, man pertendin kami ndai, ban Kam Dibata kami si ngelayani kami. Pasu-pasu pe Tuhan Yesus suruh-suruhenNdu si enggo ipercayakenNdu ngerana i bas erpagi-pagi enda, gelahna banci la ia kurang i bas perkataNdu ndai, la ia mbiar pe ngatakenca perkataNdu ndai, gelahna banci Tuhan Yesus kami iobahkenNdu, gelahna banci Tuhan Yesus ialoken kami pe Kam jadi Tuhan ras Juru Selamat kami. Lanai kami erdalan i bas gelap, tapi kenca ibegi kami perkataNdu e, banci inanami kami lias ateNdu ndai. Pasu-pasu perpulungenNdu enda, Kam hadir i tengah-tengah kami. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami. Mulia bagi Bapa. Mulia bagi Bapa, bagi Anak, serta Roh Kudus, dari permulaannya, sekarang, dan akan jadi selama-lamanya. Amin. Sipuji denga Tuhanta, siulihi lagu si mbaru ndai. La padah kita ermusik. Terpujilah Yesus. Dua, dua, ya. Terpujilah Yesus, terpujilah Yesus, Yakap Juru Selamat, Yakap permakanku, penalemenku. Terpujilah Yesus. Kupuji Tuhanku, kupuji Yesusku. Yakap Juru Selamat, Yakap permakanku, penalemenku. Kupuji Yesusku. Terpujilah Yesus, terpujilah Yesus. Yakap Juru Selamat, Yakap permakanku, penalemenku. Terpujilah Yesus. Kupuji Tuhanku, kupuji Yesusku. Yakap Juru Selamat, Yakap permakanku, penalemenku. Kupuji Yesusku. Sada nari sipuji Tuhan, katandu tendang guna nahingku, sendeken dua kali, sibegiken sekolah minggu. Katandu tendang guna nahingku, terang guna dalanku. Katandu tendang guna nahingku, terang guna dalanku. Sanga ku bimbang ras papa dalanku, katandu e kelemenku. La aku mbiar adi Kam negu aku, nemaniku rasa lalap. Katandu tendang guna nahingku, terang guna dalanku. Katandu tendang guna nahingku, terang guna dalanku. Katandu tendang guna nahingku, terang guna dalanku. Sanga ku bimbang ras papa dalanku, katandu e kelemenku. La aku mbiar adi Kam Uga beritanta? Sehat? Melala kal kuidah kosong arah dilaki enda kursi enda teku. Malenga bo ndauh sirang. Ya, minggu enda si manukurenkenta pengenalan akan Allah. Uga penandainta Dibata ndai. E si manukurenkenta sekalenda. Ras-ras kari kita ngukurkenca, uga nge maka banci sitandai Dibata ndai, tah pe uga nge cara Dibata maka banci sitandai Dibata enda. Kai si ban sukat-sukatna? Kai lebe ketetapenta adi nandai Dibata ndai ateta? Enda me kari siukurken. Ertoto kita sekali nari, ope denga siukurken ras sioge Pustaka Si Badia. I lebe-lebendu Dibata kami, ngaku kami, lanai bo lit gegeh kami nandai Dibata si tuhu-tuhu e. Adi la kin Kam sendiri petandaken dirindu man kami. Sekalenda banci inen kami pe uga Kam petandaken dirindu. Si lit i bas Pustaka Si Badia e, gelah banci iukurken kami ka. Kami uga nge maka banci seh tandai kami Dibata si nepa langit ras doni enda. Dibata si tuhu-tuhu, si mereken kesah kegeluhen man kami, maka kami nggeluh. Hadirlah Kam i tengah-tengah kami, jadi guru kami. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Adi sinin bas buku pedomanta, bas buku kumpulen khotbah enda, sada je si menarik kuakap ikatakenna bas bukunta enda, maka Pustaka Si Badia ndai ukurenna. I je me sumberta nandai Dibata. Sumber si deban ditolak, la siterima. Sepakat kapndu kita? Nandai Dibata si tuhu-tuhu ndai, pengenalan kita akan Allah itu, sumber kita adalah Alkitab. Kita tidak menerima sumber yang lain. Adi bagenda si ban lebe, adi sepakat kita jenda, e banci kita terdauhen sinen Pustaka Si Badia, uga Dibata petandaken diriNa, baik secara pribadi, baik secara bangsa, bage pe genduari bas jamanta secara gereja. Banci nge kapndu sinen me bage. Adi sinen umpamana kitab Kejadin, kai nge sieteh je Dibata ndai, ise nge je Dibata ndai? Kejadin pasal 1 umpamana. Ise nge kapndu je Dibata ndai? Ia me Dibata si njadiken kerina si nasa lit. Ia me si njadiken aku. Ia me si mereken, si ngembusken kesahNa ku bas igungku, maka aku jadi makhluk si nggeluh. Adi sioge Pustaka Si Badia, ninta enda me jenari sumberna, la banci la sidat e. Enda me keistimewan Pustaka Si Badia. Pengenalan akan Allah cukup Pustaka Si Badia. Jenari sumberta. Ya, ntah uga gia kari pengembangen bahasana, pengembangen ilmuna, tapi sumberna Pustaka Si Badia. E maka, ise Dibata si tandaindu ndai? Ise Dibata si isembahndu e? Engkai maka sembahndu Ia? Uga banna petandakenca man bandu? Ngasa ja Ia tandaindu? Ma bage kari ia, ngasa ja nge kutandai Dibata si kusembah enda? Sinin ka umpamana terdauhen. Adi ngerana kita, sinin Pustaka Si Badia. Adi man Musa, ise ngkapndu Dibata enda? Tehndu ceritana uga Dibata ngerana man Musa? E uga, ise ngakapndu Dibata, adina sioge cerita Musa jumpa ras Dibata? La banci lang sada ninta Dibata ndai badia. Ma bage kin ceritana? Deheri Musa ndai api si tempa-tempa bagi api ma bage, tapi ma labo mena meseng dukut-dukut ndai. Reh ku je Musa, ugana Dibata? Ia, tangtangi sepatundu ma bage? Ue, sebab ingan enda ingan si, engkai maka ingan enda badia? Ingan ndai kin si badia, ntah Dibata ndai je badia? Ban hadir je Dibata ndai nge maka badia, ntah ban ingan ndai kin je badia maka ku je Dibata? Makula kai ta kari salah? Maka ningku ndai, adi sioge ka cerita Musa jumpa ras Dibata, la banci lang ninta, Dibata ndai, Dibata si badia. Ban hadir nge je Dibata, maka ingan ndai badia. E kap maka labo kita perlu ku jah ersembah. Ban labo ingan ah ndai si badia. Tapi Dibata si kusembah e nge Dibata si badia. Ma bage kin ari? Ma labo akapndu gereja enda badia? E maka gereja enda kita la erban dosa, ma bage? Sabap gereja enda badia. Adi darat ah kari me enggo ate-ateta, ban labo badia darat ah. Adi bage pengangkanta gua. Enggo salah, ma bage? E maka cocok nge sipelajari, Dibata ndai nge si badia. E maka adi lit bas aku Dibata ndai, ku ja saja pe aku, badia nge. Payo nge. Tapi adi ingan ndai si ban badia, enggo salah ma. Cerita ise nari deba sita ya. Uga Dibata, adi Dibata njumpai Adam gua. E Dibata si uga, Dibata si tandai Adam. Dibata si uga ka, Dibata si tandai Kain. Dibata si uga ka, Dibata si tandai Nuh. Enda me lebe kuakap si pemena, encekari siukurken Dibata si kuga nge si kutandai enda. Ateku kari siukurken uga Dibata ngerana man Nuh. Jadi ia ndai si njadiken manusia. Kejadin pasal 2 ndai, me bage? Ayat 7 kuakap. Si embuskenna kesah kegeluhen ndai. Dibata si mereken kesah ndai man bangku ras man bandu. Tapi adi sinin ka Nuh, Dibata si uga si ngukum. Nandangi kalak si la tek. Si ngukum doni enda. Dibata si erkadiola, ngidah lagu langkah si reh jahatna tiap-tiap wari. E maka dabuhkenna hukumen. Tapi ise ka Dibata deman pribadi Nuh ndai? Dibata si nginget, si la ngelasamken. Ma bage? Perbahanen Nuh si la seri ras kalak doni si jahat ndai. E maka banci kita kari rukur, man bangku ise Dibata enda? Ntah labo jelas sakel man bangku ise Dibata enda? Dibata si kusembah enda, ntah labo denga jelas kal man bangku? E maka sekali enda siukurken. Man Musa Dibata bagenda. Man Abraham, uga ka akapndu? Ise ka Dibata man Abraham? Ya. Adi man Abraham, e me Dibata si maba ia ndarat i Ur Kasdim nari. Ndarat i bas penembahen berhala nari. Mabeda. Adi man Isak kari ise ka, man Jakup? Uga ka ndun kari nina adina man Isak? Uga ka nina man Jakup? Enggo lalap sangkutkenna gelar Abraham je. Aku kap Tuhan Dibatandu. Oke. Dibata ninindu. Ya. Dibata Abraham. Oke. Adi kita, uga nge sitandai Dibata enda? Sini cuba bas kitab Kejadian ndai. Kejadian pasal 6 ayat 5 seh ngasa ayat 22. Ogeken jenda nari. Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina." Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Asa jenda lebe siukurken. Ise nge akapndu jenda Dibata si begi kita ngerana sekalenda? Ntah labo pernah sibegi Dibata erkadiola? Sibegi kita gelgel kai akapndu? Dibata si perkeleng, Maha Kasih, Maha Pengampun, Maha kai nari? La pernah katakenndu Maha Penghukum? Ma la pernah? Sambiar ita me bage. Tapi adi sigargari sekalenda gua akapndu? Kuakap labo tanggung-tanggung Dibata ngukumsa pada jaman Nuh. E maka adi lit kalak si ngatakenca, "Labo tuhu bage kejamna Dibata tamakenna kalak ku neraka," nina. Aku la tek. Tapi ndai pe ninta enggo Pustaka Si Badia me bage, pedomanta. E maka adi lit pendapat kalak, "Labo tuhu lit neraka," nina. Iyalah. Tapi adi aku erlajar aku arah kitab Kejadin enda, uga Dibata labo alang-alangen ngukumsa doni enda. Kelenglengen doni enda. Aku yakin pasti neraka itu juga ada. Hukuman pasti ada. Ise Dibatanta ndai? Dibata si njadiken si nasa lit, Dibata si njadiken manusia enda, tapi ula kam lupa, Dibata si sembah kita enda, e me Dibata si ngukum, si mereken ukumen. Cocok nge akapndu si tandai Dibatanta ndai? Asa si jelaskenna bas Pustaka Si Badia, cocok kal si tandai Dibatanta ndai. Gelah ula kari dalam pikirenta Dibata enda Dibata si perkeleng. Dibata enda Dibata si Maha Pengampun. Payo nge, tapi bas porsina. Tapi lit ka nge si katakenna jenda sekalenda. Erkadiola Dibata njadiken manusia ras namakenca i bas doni enda. Gelah banci kita kari waspada. Lalah akapndu enggo erkadiola Dibata milih kita? Siukurken ka. Engkai maka ia erkadiola, siolihi jenda. Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe. Sanga gereja pe. Banci gak siukurken bage. Age katawari pe nina. Sanga ia rende muji Dibata ndai pe macik ukurna. Adi sanga merawa da kam bujur nge, sanga nangko e bujur nge macik ukurna ma bage. Tapi adi katakenna jenda, katawari pe. Erukur ka kita. Uga akapndu sedakna akap Dibata ndai. Adi payo bagenda kin geluhta. IjadikenNa kita kerinana enggo sikap leben banna doni enda, maka tamakenNa manusia ndai nggeluh. I bas kerina si nasa lit enda, ma kita akapndu si pudina kal jadikenNa? Gelah uga e? Gelah sikap siakap nggeluh, nikmati kai si enggo jadiken Dibata enda ndai. Tapi erkadiola Dibata. Ban jahatna perukurenna manusia ndai, katawari pe. Ya. Sinin jenda. Gelah banci ka kita rukur, la enggo erkadiola Dibata milih aku. Dibata si kusembah enda ndai, banci kepe erkadiola. Iya. Enda me katakenna oge. Gelah banci kari sieteh. Rukur-rukur kita. Oh, bagenda sekalenda begi, kubegi sekalenda uga Dibatangku ndai. Labo saja kueteh Ia Maha Pengampun, labo saja kueteh Ia Maha Pengasih. Tapi sekalenda kubegi ka Dibatangku ndai menghukum. La ka tanggung-tanggung hukumenna ndai. Apai kak nukari penghukumen si terakhir? Ku neraka, rasa lalap. Emang pasti la tanggung. E maka lanai bo kita kari salah ngukurkenca. Oh, bagenda kepe Dibata si kusembah enda. Bagenda kepeken Dibata si njadiken si nasa lit ndai. Bagenda kepeken Ia. Cocok nge kapndu enda siukurken, ntah siukurken saja e bagi si ndai, Dibata ndai badia. Dibata ndai maba kita ndarat i bas perbudaken dosa nari. Kuakap enggo me lanai kita sada kal pe asing ateku. Tapi ban enda ndai sekalenda temana, pengenalan akan Allah, ntah cocok ka nge mbagas ukurken kami ateku, uga Dibata enda ngukum. Tapi cara Dibatanta ndai adi sinin jaman Nuh, ma labo kak ndu rempet kal banna hukumen ndai. Adi nindu ka umpamana ise si raja Mesir, Firaun, uga ban Dibata petandaken dirina man Firaun alu tanda-tanda mujijat si ngukum ia me bage. Iya. Tapi hukumen makin hari semakin berat. Tapi labo ia tek. Tapi ma banci nge arah e kita, adi bangsa Israel ndai, arah kai kejadin si terjadi i Mesir ndai, reh bagasna tandaina Dibata si sembahna ndai. Ula kam lupa temanta enda, kita kari rukur kita, aku ngasa ja kutandai Dibata si kusembah enda. E si man ukurkenta jenda. Gelah banci kari siukurken uga kita ersembah man Dibatanta ndai, uga caranta. Enda me jenda katakenna. Ya. Iya. Ngasa jenda tah lit ateta nungkun. Setuju ngkapndu kita kata Dibata enda, Dibata ndai, Dibata si menghukum. Adi jenda ndai katakenna, Dibata si erkadiola ia ngenenca lagu langkahta ndai. Ya. Sinin terdauh sitik nari mah, uga Dibata ndai ngerana man Nuh. Ayat 9 mah. Enda me turi-turin kerna si Nuah. Lit telu anak dilaki ipupusna, e me Sem, Ham ras Japet. I bas jamanna, Nuah ngenca si mehuli. Banci kersinin uga Dibata ngerana man Nuah. Ya, Nuah ngenca si mehuli. Iya. Janah la lit kesalahenna. Ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata. Janah i japa pe terjadi kejahaten. Itatap Dibata doni enda, janah idahna kejahaten kerina i je. Sebab manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Adi sinin bas jamanta enda genduari kuga akapndu? Lalah kak enggo ndeher hukumen ndai ateku. Ntah enggo ka me lit perdeher-deherna kita ku jaman Nuh enda. Banci nge kapndu idah kita sebagai warga gereja bagi Nuah bas jamanna? E maka begina sora Dibata, bicara uga pe kacona kari doni enda, begina denga sora Dibata ndai ngerana atau ngerana denga Dibata man bana. Ntah banci kari jadi bas jamanta enda ateku. I ja saja pe enggo jadi kecurangen, ja saja pe enggo jadi keguluten. Tapi sebagai kalak si nembah man Dibata ndai, si begi denga ngerana Dibata, ban la seri kita ras kalak ndai. Kuakap adi seri Nuah ras jelma si deban enda, bas jaman enda, labo ngerana Dibata man bana. E maka ise Dibata adi man Nuah jenda? Dibata si ngerana man kalak si benar. Ya. E maka banci banding-bandingkenndu. Tapi ngerana ka nge Dibata man Firaun ndai, ya. Tapi sekalenda sidah, uga Dibata ngerana man Nuh. Iya. Banci kari sinen bas jamanta enda. Siukurken ka uga kita si erkiniteken ndai. Iya, lit nge permiripna ras Nuh. La gia bagi Nuh kal moge. Permiripna bagi Nuh. Ya. Beda kita ras situasi jaman. Iya. Sinen ayat 13. Nina Dibata man Nuah. Ma ngerana Dibata? Ntah enda nge si penting ateku. E maka sitandai kal Dibata ndai, ban ngerana nge Ia. Nina Dibata man Nuah, "Enggo Kutetapken maka Kusasapken me kerina manusia. Kukernepken ia kerina, erkiteken doni enda enggo dem alu kejahaten manusia. Bahanlah sada kapal man bandu i bas kayu si nteguh nari. Bahan kamar-kamarna, janah lapisi alu ter arah bas ras arah darat. Bagenda bahan kam ukurenna. Gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter. Bahanlah tarumna setengah meter ganjangna i babo dingdingna nari. Kapal e ertingkat telu i bas, janah tama sada pintunna i bas sada dingding." Adi bagenda akapndu begi Nuah, ise akapndu Dibata man Nuah? Tukang kapal? Ise Dibata man Nuah adi bagenda? E banci kari siukurken ari. Adi bage man bangku kai kin enggo Dibata ngerana, maka banci kutandai Ia, ise kin Dibata enda? Sada lebe kai kap ndube man Nuah ya. Katakenna, Dibata si berterus terang nandangi kalak si ngena atena. Kubahan ateku banjir si mbelin. Kuukum ateku doni enda. Ma ngerana ia? Man Nuah ia ngerana. E maka banndu kapalndu, bagenda ban ukurenna. Kai, Dibata si la tanggung adi engkelengi. Lang banci akapndu, ban kapalndu nina, lenga pernah japa pe bas doni enda idah Nuh kapal, uga me akapndu banna raban kapal. E maka Dibata si sembah Nuh ndai, e me Dibata si tuhu-tuhu ertanggung jawab, la tanggung-tanggung ia engkelengi Nuh. Bagenda banndu ganjangna, bagenda banndu belangna, bagenda banndu bentukna. Adi la bagenda, labo tahan, banci kari erbalik me bage. Adi lenga akapndu pernah sidah bentuk kapal, lenga pernah lit kapal bas doni enda, ban nina Dibata. La katakenna ukurenna, uga me kari ban. Tapi adi bagenda Dibata ndai ngerana jelasna man Nuh, ise akapndu Dibata enda man Nuh? E maka banci kari sieteh, oh, e maka bagenda nge kepeken, adi kalak si ndeher ras Dibata ndai, bujur nge, kai pe angkana ninta me bage. Dage arsitek kapal pe akapndu tehna me bage kin e. Ukuren-ukuren uga perbandingen kapal gelah tahan terombang-ambing bage dekahna. Asa dekahna kapalna terombang-ambing? Setahun? La pernah ukurkenndu? Ma sada tahun kin ia datas? Ma labo 40 wari ari? Ma lang? Ue, kuakap, la kusilap sada tahun. Iya. Jadi, ise Dibatanta ndai? Ise Dibata si sembah Nuh? Bagenda me jelasna man kalak si ngikutken perentah Dibata ndai. Oh, Dibata si kusembah enda, adi kupatuhilah kari Ia, enda kam banci bage ukurta. Kerna kai pe kari guna keperlunku ndai, jelasina nge kari. Bage nge akapndu kari ndarat imanta adi sioge enda. Tapi adi lang gua, sinin kari kalak enda pada akhirna, di luar dari kapal Nuh ndai, kerinana kal bene. Kerinana kal binasa. La tanggung-tanggung ukumen nandangi kalak si iukum Dibata ndai, si la tek nandangi kai si ikataken Dibata e. La ia tanggung-tanggung kelengi Nuh, tapi la ia tanggung-tanggung ngukum kalak si la tek man bana ndai. Bagenda nge penandainta Dibatanta ndai. Ntah selo-selo saja kita, Dibata enda Dibata si perkeleng. Perkeleng ia man ise? Man Nuh. Tapi nandangi jelma si deban uga? Erkadiola ia. La mela Pustaka Si Badia, apa, nulisken saja enda Dibata erkadiola. Aku ndekah kuukurken enda. Payo nge Dibatangku ndai, Dibata si erkadiola. Kam ukurkenndu nge? Banci kin Dibata erkadiola ateku. Tapi em katakenna jenda. Lalah nge akapndu erkadiola Dibata ndai milih kita. Ntah selo-selo saja kita, maklum nge ia ninta kai pe siban. Gua ninta ya. Man Nuh, la tanggung-tanggung kekelengen Dibata ndai. Man jelma si deban, si enggo dem kal kejahatenna ndai, la ka tanggung-tanggung Dibatanta ndai ngukumsa. Enda me Dibata. Enda me Dibata si njadiken kerina si nasa lit enda. Ia ka me Dibata si ngukum kerina si nasa lit ndai. Hanya dikukurken cerita Noah enda terdauhen, guna ngukurken Nuh ateku. Tamana ku das kapal ndai. Tiap-tiap binatang, megai. E maka lit ku bas manuk, lit ku bas lembu. Lang rukur ka engka aku, adi setahun kal ia datas, kai nari me pan Nuh enda ateku ka. Tapi la tanggung-tanggung Dibata ndai ngukurkenca me bage. Cukup pangan Nuh ras keluargana bas kapal si ikataken Dibata ndai. Ban Dibata ndai ngukurkenca. Lang adi Nuh tehna ka kin kandu kari bage dekahna ia datas. E maka, si la siukurken kita pe, adi patuh kita man Dibata ndai, tanggung jawapi Dibata ndai kerinana. Iajarina kita. O, bagenda nge Dibatanta ndai, enda kam ku je lawesna. Bage nge penandainta Dibatanta ndai. Kuakap bage adi bas cerita Nuh enda. Bas cerita si debanna kari banci ka nge ogendu. Uga Dibata ndai petandaken dirina man tiap-tiap si ikataken i bas Pustaka Si Badia enda. Berbeda-beda ia. Tapi terakhirna kari, uga nge Dibata ndai ngerana petandaken dirina man bangku, maka kutandai ia, janah enggo kueteh bagenda tabiat Dibatangku ndai. Dibatangku ndai badia, Dibatangku ndai percemburu, Dibatangku ndai nggit ngukum, Dibatangku ndai banci ka kepeken erkadiola, adi la aku bagi sura-surana. Emang enggo jelasna kari sitandai Dibatanta ndai bage. La sada sisi ngenca sitandai, Ia Dibata si perkeleng, Maha Pengampun, Maha Pengasih ninta me bage. Tapi la kita pang ngatakenca. Tapi sekalenda kari kuakap enggo sibegi enda enggo pang kita ngatakenca. Dibata si kusembah enda, nak, la kap Dibata si masu-masu ngenca. La kap Dibata si engkelengi ngenca, si mengampuni ngenca. Tapi Dibata si kusembah enda, Ia pe Dibata si ngukum la ka bo alang-alangen. Ma enggo banci e situriken Dibatanta ndai. E maka harus peseh enda me bage. Lang ma labo sikap mengkhotbahkenca kak ndu adi hukumen bagenda. Kuidah labo kak ndu meriah kal megikenca te. Sa hukumen me bage. Meriahen kak ndu ndai katakenca, ia dosa, ia lemi. Mate Yesus ndai kayu persilang. Nasap kerina dosanta, e ma sikap, e ma cerah kita megikenca. Tapi adi Dibatanta ndai lit ka sisi si deban, si man turinken, ma la ka bo banci sibuniken, la banci la sipeseh. Dibata si sembah kita enda, Dibata si ngukum alu la alang-alangen. E maka ula kita santai-santai. Adi lenga kita nggeluh bagi si isuraken Dibata ndai, selesaikenlah e me bage. Gelah ula kari gua jadi hukumen e man banta. Enggo begi, enggo sibegi ras-ras kita megisa sekalenda. Aku pe melaskenca, kubegi ka nge arah cupingku. Ma bage kin? Ma labo kam ngenca bage maksudku. Aku pe rukur ka nge. Dibata si sembah kami ndai kepeken, Dibata si mereken hukumen alu la alang-alangen. Ikejam ka Dibata nindu, e kamlah. Tapi adi nina Nuah gua. E kap kari maka siukurken, adi nina Nuah gua kejam Dibata. Ntah sikap erdibata nak nina. Uga engkakndu nina man anak-anakna ras man ndeharana ras man permenna i datas ndai, adi enggo tehna kal situasi darat ah bage, uga engkakndu nina cerita Dibata ndai bas kapalna ndai. Kejam Dibata nina. Adi kalak ndai gua ngataken kejam pe lanai bo sempat. Ula kam kari la hati-hati, ngataken kejam pe lanai bo sempat. E maka sanga kita bagenda ngenca banci ukurken, banci sisadari uga Dibatanta ndai. Enda me kuakap bagin si pemena enda. Ras-ras kita ngukurkenca, enda me Dibata si sembah kita ndai. Enggo sibegi sekolah minggu, sipuji Tuhan, manusia dat ukumen. Banci nindu bas layarta. Manusia dat ukumen, tadingkenna Dibata, lanai lit atena malem, lanai lit keriahen. Bagenda jadina, adi ndabuh bas dosa, lanai lit pe gegehna mulahisa man bana. Tek kam man Tuhan Yesus, em perkeleng Dibata, Ia kap penebus dosa kerina manusia. Manusia carana gelah banci kam tenang, alu akal ras gegehndu, tapi lalap la senang. Tuhan Yesus ngenca banci jadi tambarna, Ia kap nggalarisa salahta man Dibata. Tek kam man Tuhan Yesus, em perkeleng Dibata, Ia kap penebus dosa kerina manusia. Aku ka salah me? Ya, tapi lo dalih. Lit kita si bersaksi, mari reh kam ku lebe. Lenga lit, adi lenga lit siulihi lagunta enda ndai. Dua bait ia me, aku ndai sada bait ngenca nde kuakap. Siulihi lagunta enda ndai sekali nari, enca adi lit, reh kam ku lebe. Manusia. terjadina, kenca ndabuh bas dosa, lanai lit pe gegehna mulahisa man bana. Tek kam man Tuhan Yesus, em perkeleng Dibata, Ia kap penebus dosa kerina manusia. Daramindu carana, gelah banci kam tenang, alu akal ras gegehndu, tapi lalaplah senang. Tuhan Yesus ngenca banci jadi tambarna, Ia kap nggalarisa salahta man Dibata. Tek kam man Tuhan Yesus, em perkeleng Dibata, Ia kap penebus dosa kerina manusia. La kita lit si ku lebe, lit momonta. Adi lang, sipuji Tuhan sada nari, KataNdu, o Tuhan, sibegiken Kata Dibata. Mari ras-ras kita cinder asa bancina. KataNdu, o Tuhan, benar ras badia, tuduhkenna ngena atendu guna man dalanenku. Kata Tuhan badia guna kegeluhenta, reh badia banna kita bagi Tuhanta badia. Kata Tuhan kebenaren, iubahna aku, iubahna kam, reh badia man geluhku, o bereken Tuhan kataNdu. Kata Tuhan kebenaren, iubahna aku, iubahna kam, reh badia man geluhku, o bereken Tuhan kataNdu. Ras kita kundul. Sibegiken Kata Dibata. La lit atendu ras-ras kita ertoto, gedang denga waktunta. La lit. Kesehatan ndai ma. Ya. Tigan mia kari sitotoken lit denga. Gelah banci ras-ras kita ertoto. Adi asa si kuangka kari banci nge kubaba bas toto ma, tapi adi nakatakenndu, Ma cocok si la kuteh pe kari enggo banci sitotoken. Lanai lit? Adi lanai lit, mari ras kita lebe ertoto, toto kita. Erlebuh kami man bandu Dibata kami, e me Tuhan Yesus. Kam me Dibata si enggo milih kami. Kam pe Dibata si tiap-tiap wari ngerana man kami. Begi kami denga sora Dibata kami ndai. Erlebuh kami man bandu, Tuhan. Orang tua kami, Tigan Mia e, sakit ia. Mindo kami gelah Kam si pepalemsa. Janah i bas sangana ia sakit enda pe, mindo kami gelah ngerana denga Kam man bana. Gelah ibegina denga sora Dibatana ndai. Berekenlah terang perukurenna dalam situasi sakit. Gelah ia sendiri pe erlebuh man bandu. Sebagai temanna si sada rarasen, kami pe erlebuh man bandu. Dudurkenlah tanNdu si melias e, angkatlah pinakitna e, gelah banci sehat ia. Ban maka arah pinakit enda reh bagasna, itandaina Kam, bage pe keluarga. Arah penakit enda banci min, Tuhan, reh teremna keluarga ndai si nandai Kam, reh bagasna keluarga e nandai Kam. Terus kami ertoto nandangi teman-teman kami si la sada persada si ingetken kami. Adi lit ia bas pinakiten, sampatilah ia, Tuhan. Sekali nari kami erlebuh, ngeranalah Kam man bana secara pribadi, gelah begina denga sorandu i bas ia pinakiten e. Bage pe ertoto kami, adi lit i bas rarasen si enggo ipilihndu enda, lit keragunna, lit kurang pentarna ia guna nandai Dibata si tuhu-tuhu ndai. Mindo kami adi begina sekalenda, uga kami erlajar megiken dingen nandai Dibata kami ndai, banlah gelah jadi pentar ia. Bage pe adi lit si sangana ragu nandangi pangan inemen, ngeranalah Kam, Tuhan, sebab Kam nge Dibata si la tanggung-tanggung engkelengisa. Uga Nuah ndai ikelengindu, iaturkenndu kerinana, maka seh i bas kapal si kitik ndai pe, bage dekahna ia datas la ia kekurangen. Ertoto kami nandangi pelayanen kami. Kari pe KKR denga kami i Pintu Besi, bage pe i daerah Tongging e. Tuhan, Kam si mimpin kami, maka banci kami seh i ja. Kam ka nge Dibata si iarapken kami, guna banci pepulung anak kuta si enggo imomoken kami, si iukurken kami, gelah banci ras-ras kami pulung i bas los e. Banci petandaken kami, Kam Dibata kami ndai, e me Dibata si tuhu-tuhu, Dibata si njadiken kerina si nasa lit enda. Berekenlah wari si mehuli, gelah banci kami ras-ras i je ersembah man baNdu. Gelah ula bergehen ia sanga kami pulung. Adi banci Tuhan, adi payo akapNdu, berelah sekalenda i bas kami pulung e la udan wari. Bujur Tuhan Yesus, inget kami pe suruh-suruhenNdu Pak Ginting ras Ibu. Si la kami ras i jenda. Lit ia i bas ingan si ndauh. Ertoto kami, gelah Kam si masu-masusa ia. Berekenlah kesehatenna i bas umurna si enggo lanjut. Tapi Kam Dibata kami ndai ipindo kami terus meliharakenca, mereken gegehna, kesehatenna, terlebih-lebih mereken tetap perkataNdu ndai, gelah banci iukurkenna lalap kai si iateNdu idalanina. Bujur Tuhan Yesus, Kam pe si masu-masu kerinana pengangkan kami. Adi begi kami denga perkataNdu sekalenda, iterusken kami denga ka, nandai Dibata si tuhu-tuhu e. Banlah Tuhan, gelah jelas pengangkan kami. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man baNdu. Amin. Siterusken ndai enggo sinen i bas padan si ndekah. Enggo sinen sicakapken ndai uga Adam, uga Abraham, uga Musa, uga ia nandai Dibata ndai. Uga Dibata njumpai ia. Bage pe enggo ka ndai sinen uga kalak si la tek. Piraun ndai. Genduari bas jamanta enda. Bas jaman Perjanjian Baru enda, uga nge kita nandai Dibata ndai. Seri nge ras si ndai ma, pedomanta tetap nge Pustaka Si Badia. Tapi uga Dibata ngerana. Mungkin enggo berbeda sitik i bas jaman Perjanjian Lama ras i bas jamanta Perjanjian Baru si genduari enda. Iya. Adi sinen bas Jeremia 31, suratken bas bukunta enda ma. Ayat 31 seh 34, bahasa Indonesia bagenda nina, "Sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, Aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Bukan seperti perjanjian yang telah Kuadakan dengan nenek moyang mereka pada waktu Aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjian-Ku itu telah mereka ingkari, meskipun Aku menaruh Taurat-Ku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka Aku akan menjadi Allah mereka, dan mereka akan menjadi umat-Ku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, 'Kenallah Tuhan.' Sebab mereka semua besar kecil akan mengenal Aku. Demikianlah firman Tuhan, Sebab Aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Jadi katakenna jenda, berdasarkan inilah kita dapat masuk ke dalam perjanjian baru, ya, tentang mengenal Allah, di mana Yesus mengambil peranan yang penting. E maka la banci kita lupa Johanes pasal 1. Kai Johanes pasal 1 ndai, ayat 1 katakenna kai? Uga cerita Dibatanta ndai jadi manusia. E maka enggo banci reh jelasna si tandai Dibata ndai. Ban Ia enggo jadi manusia. Adi man Musa ndai, bage bentuk api. Adi bas Gunung Sinai, sorana pe bage sora lenggur. Me bage, mbiar kalak ndai kerinana bage. Tapi adi bas jamanta, i bas Perjanjian Baru, kenca Dibata ndai jadi manusia, enggo sikap siakap ngerana ras. Banci sinin bas Pustaka Si Badia enda, uga Dibatanta ndai. Sinen i bas Tuhan Yesus ndai, oh, bagenda kepeken Dibata si kusembah enda. Iya. E maka dikatakenna ndai, Dibata ndai, Dibata si perkeleng, Dibata Maha Pengampun. Ya, e buktikenna nge sanga Ia bas doni enda. Ma lanai kita kari salah. Ya. Adi sinin pamana i bas Matius, ya, uga cerita Tuhan Yesus tubuh. Janah kai janjina? Jah ndai katakenna kai kandu? Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosana nari. Me bage? Johanes pasal 1 ayat 14 ndai katakenna kai? Ya, Firman itu telah menjadi manusia. E me wari Natal. Ya, wari Natal i bas kitab Matius ndai me bage. Iya. Jadi katakenna, bahanlah gelarna Yesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosana nari. E maka jadi, ise Dibata si sembah kita ndai? Dibata si ngalemi dosa. Ma labo dage si ngukum saja, ula kari. Ndai ma si ngukum sibegi. Tapi gundari sibegi, Dibata ndai, e me Dibata si ngukurken kalak perdosa. Ya. Enggo melket i bas dosa ndai, tapi iukurkenna kita uga dalanna gelah banci kita pulah. Ise dage man bandu Dibata ndai, ma bage? Tapi siukurken ka terdauhen. Ndai ma enggo kita sekolah minggu ateku. Gundari sinen ka terdauhen sitik nari. Iya. Pernah nge begindu Dibata si sembah kita enda, Dibata si percemburu? Sinin dage cuba. Keluaren pasal 20 ka e ayat 5. Kenca e kari, sinen selanjutna bas jamanta si genduari enda. Enggo sidah? Keluaran pasal 20 ayat 5. Ta kogeken ya. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu, si percemburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Jadi sinen jenda, uga Dibatanta ndai Dibata si percemburu, ya, kelanjutenna ukumen me bage. Ukumenna mala ka bo tanggung e, sampe kesusuren si peteluken ras si peempatken. Engkai, masalahna nda kai? Adi lit si bahan ganjangen asangken Dibata ndai. Ya, banci kang la ganjangen, seri pe kuakap la nggit Dibata. Adi bandu gana-gana ndai, si seri atendu kelengna asa Dibata ndai pe labo nggit, ula ndai lebe ganjangen. Dibata la nggit, sebab Ia Dibata si percemburu. Adi bas jamanta si genduari enda, cangkakndu banci sinen Tuhan Yesus ndai maka Ia ngatakenca enda. Adi Ia si njadiken si nasa lit, da kam banci sidah lau jadi anggur. E, sieteh, oh, mbarenda pe Ia si njadiken kerina si nasa lit enda, maka lau jadi anggur pe jadi me bage. Ia. Sinen cuba i bas Lukas pasal 18. Lukas pasal 18. Sinen ayat 18 nari cuba. Ogeken jenda, lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Yesus nina, "O Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Erjabap Jesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca. Tentu enggo ietehndu pedah Dibata, ola munuh, ola erlua-lua, ola nangko, ola ngataken si la tuhu, ola nipu, mehamat man nande ras bapandu." E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Kenca ibegi Jesus jabapna e nina, "Sada nari kekurangenndu. Dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga, janah reh kam, ikutken Aku." Adi aku ngukurkenca enda, enggo melala iban kalak bayak enda. Ula nangko, ula munuh, ula bagenda, ula bagenda, enggo melala si dalankenna. Tapi sada tagangina. Enda me si kumaksudken ndai, adi rukur aku, tah banci ka nge kari salah pengangkanku bage. Ntah enda me banna ganjangen asangken Dibata ndai atau pe sejajar ras Dibata ndai ateku. Hartana ndai. E maka enda nge pindo Dibata. Jadi sekalenda kai nge pesanna man banta? Ula siukurken kai si enggo siban. Tapi ukurkenlah, kai kin maka banci la kita, la sitandai Dibata ndai bage, la kita pang reh ku Dibata ndai. Lenga siban Dibata ndai si meganjangna. Sebab e nge kari lalap pindo Dibata. Ma idahndu enda ndai, katakenna ndai jenda ndai gua akapndu nina. Kerina ena enggo kulakoken kitik-kitikku nari. Tapi la kepeken e permasalahenna. E maka rukur aku, kami enda pe ntah bagenda nge erdibata. Banci nge enggo mbue bereken kami man Dibata ndai. Enggo mbue iban kami, tapi si mehergana kal tagangi kami. Ntah kai gia e ma bage, adi enda duit. Kita umpamana gak ntah jegirta, ntah jingkatta. Ma banci ka nge erbanca maka, ia, la sempurna kita engkelengi Dibata ndai. Adi enda duitna ndai. Beda ia ras Sakeus. Adi Sakeus ndai lanai lit si nagang ia. E maka lanai bulik kai kal pe pindo Tuhan Yesus man Sakeus. Pasu-pasu nari ngenca ma bage. Sendah enggo reh keselamaten ku tengah-tengah jabu enda. Tapi adi enda ndai, adi la kin sipulahi, ya, sikelengna kal ateta ndai. Labo kuakap Dibata kari nggit. E maka lalap kita tuntutna. Ise Dibata ndai adi jenda sinen? Dibata si nuntut kita, gelah Ia min si nomor sadaken bas geluhta enda. E maka, ia langkatndu masikap kal nge enda ukurna, tutus kal nge enda atena bagelah. Kiam-kiam ka kal ia akapndu reh ndahisa. Ia, katakenna ka Tuhan Yesus ndai si bujur. Nungkun ia, "Kai nge kuban gelah kudat kegeluhen si tuhu-tuhu e?" Tehna lenga datna. Pasinganna nungkun. Tapi sada nari kal kekurangenna kai akapndu. La ia nggit merekenca. Si mehergana ndai la ia nggit mulahisa. Dengan kata lain, la ia nggit njadikenca Dibata ndai si meganjangna i bas geluhna. E nari kal ngenca kekurangenna. Tapi e me si ipindo Dibata, e maka ise Dibata dage jenda sieteh? Dibata si mindo, gelah Ia min si meganjangna i bas geluhta enda. Enda me kuakap Dibatanta ndai. Mala ka bo tanggung-tanggung pindona banta. Adi Ia pe labo tanggung-tanggung, mala ngare. Kesahna kal pe berekenNa. Mate Ia i kayu persilang. E maka genduari si begia di jenda, sada nari kekurangenndu. E maka bicara enggo melala pe sibereken, enggo melala siban. Tapi adi lit denga kin kelengen atendu asangken Tuhan Yesus, tuntutna nge kam lalap, tuntutna nge aku lalap. Bagenda nge penandainta akapndu Dibata ndai? Seh nge je bage penandaita Dibata si sembah kita enda? Bagenda kita ituntutna? Kai akapndu si mehergana ya? Ergan man bandu adat asa Dibata? E je nge kam kari lalap tuntutna. Adi aku je lalap tuntutna, seh dungna kupulahi. Kam ja. E me bage kari maka, e maka mbages man bangku. Banci nge enggo melala kudahiken dahin Dibata ndai, enggo bagenda aku, enggo bagenda aku. Tapi nina Dibata ndai gua. Masih bage ndai. Sada nari kekurangenndu. Kai e? Lit denga bandu ganjangen asangken aku. Ise Dibatanta ndai? Dibata si percemburu, la ia nggit peseri saja pe. Ape kakakndu ganjangen si ban ia, kakak si deban asangken ia, pasti la ia nggit. Seri pe la ia nggit. Em Dibatanta ndai. E maka mulih nge kalak enda, pemuda enda ndai, kecewa kal nge ia. Sebab la bagi si iukurkenna, si ipindo Tuhan Yesus ndai. Bandingkenndu ras Sakeus. Sakeus meriah kal ukurna. Ban tandaina Dibata si reh ku rumahna ndai, enda me si meganjangna bas geluhku. E maka selama enda kuusahakan, baik dengan halal atau tidak halal, kupepulung duitku nda kerinana. Enggo bage kin? Age ditipuna kalak, maka enggo melala duitna. Tapi sekalenda gua nina, setengah i bas ertangku kubereken man kalak musil. Pengakuan dosa me si jadi, ma bage. Ma labo ia numbang ah ndai. Lo keri salah ka pengangkanta siakap ka galang sumbangen Sakeus ninta. Ah nda pengakuan dosa. Adi lit kalak si kutipu, kuulihken empat kali lipat. La kin kap ndungem miskin Sakeus? Adi ndai setengah mis bereken man kalak musil, si setengah enda gua nggalari utang ka empat kali lipat. Ragu denga akapndu Tuhan Yesus ngidah Sakeus adi bagenda mbanna? E, kuakap Sakeus, Tuhan Yesus pe mis idahna, oh, enda lanai banna lit si meganjangna selain daripada aku si enggo reh njumpai ia ku rumahna enda. Pengenalan Sakeus akan Allah. Enda me si mehergana man bangku. Uga ngkapndu pengenalenta nandangi Tuhan Yesus ndai, si tandai nge, sieteh nge apai si mehergana, ntah lit denga si ban seri ras Dibata ndai. Tah ganjangen pe si ban e ma bage. Uga akapndu ninta ya. Enda me kuakap si banci ndai kuukurken. Uga nge si banci siangkai. Jenda ndai bagenda me banna. Ya. Ayat 22 ndai sioli. Kenca ibegi Jesus jabapna e, sioli das nari ya. Maka banci si anjar-anjar siban. Erjabap Jesus, ayat 19 me, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca." Adi bagi nenda, adi katakenndu Aku bujur, harus iakuindu maka Aku nge Dibata. Oke, kira-kira ya. Adi katakenndu Aku bujur, la banci la seh pengakunndu, Aku Dibata ndai. Enggo de Aku Dibata, me bage selanjutna re. Enggo de Aku kin katakenndu Dibata, sinin kuteroh, me bage. Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca, tentu enggo itehndu pedah Dibata, ola munuh, ola erlua-lua, ola nangko, ola ngataken si la tuhu, ola nipu, mehamat man nande ras bapandu. Ayat 21. E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." La kin kap nunggu mbue kal si banna. E maka kuakap sada-sada kal terangi Tuhan Yesus ndai. Bagenda bandu, bagenda bandu, bagenda bandu nina. Kerina ena kitik-kitikku nari enggo kulakoken, enggo kudalanken. E maka sambung Tuhan Yesus. E kap maka menarik man bangku sanga kukuruhken enda. Kami pe banci ka nge tah enggo melala ban kami ateku. Ma banci ka sikataken ya, aku enggo napui gereja Tuhan Yesus ninta. Aku enggo ka bagenda. Enggo ka bagenda ninta, ma bage? Iya. Banci nge situriken. Tapi nina Tuhan Yesus jenda gua nina. Kenca ibegi Yesus jabapna e nina. Ma banci keri ngerana kita ras Tuhan Yesus ndai. Soal, ya, ercakap ma bage, ngerana ka kita, begikenna. Ngerana ka ia, sibegiken ka ma bage kin adi ercakap. Ue. Kenca ibegi Jesus jabapna e nina, "Sada nari kekurangenndu. Dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta Surga, jenari reh kam ikutken Aku." Enda nari kal ngenca kekurangenna. Si ndai kerina enggo dalankenna, tapi sada kal je si erbahanca ia kecewa mulih. Lit denga banna ganjangen asangken Tuhan Yesus ndai. Ntah kita pe kari ntah e nari kal ngenca kekurangenta. Sada nari kal je si tagangi, lang kerina engkak enggo sibereken. Sada nari kal je si tagangi, si meherga kal siakap ndai. Labo kerina sangkut bas duit. Nterem jelma duitna la kapna rugi berekenna. Guna pelayanen, guna Dibata ndai duitna berekenna. La ia je sangkutna. E maka masing-masing kita kari. La banci lang ngerana Dibata si sembah kita ndai, tuntutna kita, sada nari kekurangenndu nina kari. Ma bagi Sakeus ndai kap ndomin kita kari, maka enggo lapang siakap mulih. Jadi si Dibatanta ndai, Dibata si mindo man banta, gelah Ia nomor sada bas geluhta enda. E maka adi labo kita nggit Ia nomor sada bas geluhta enda, e kai si ban jabapna ia? Ula gia aku ngatakenca ateku, mesera kap ko kap ngatakenca. Adi labo kita nggit, Dibata nda me enggo sieteh bagenda. Dibata si sembah kita, bagenda me Ia, enca jadi manusia, enggo bebas, enggo lebih jelas sieteh. E maka reh kalak bayak enda ndai, jumpaina Ia. Katakenna kal mis, sada enda nari kal ngenca kekurangenndu. Lit denga je banndu Dibatandu si deban. Adi ndai sioge ndai gua nina ndai, ula banndu lit gana-gana si deban, ula ersembah man bana. E la banci la kuukum, ma bage nina ndai. Seh ku kesusuren peteluken ras peempatken. Enda me katakenna je. Tapi adi la kita nggit, ya, sinin sajalah kalak bayak enda ndai ma bage, mulih dengan kecewa, pulang dengan kecewa. Engkai? Mban la ia nggit njadiken Tuhan Yesus si meganjangna. Enggo me kuakap kita rukur e ma. Adi aku enggo nge Tuhan Yesus ndai kuban si meganjangna. Syukur ke lebe, secara gereja lebe. Bas gerejanta enda enggo me akapndu Tuhan Yesus si meganjangna. E maka syukurken ka, adi bas jabu kami uga, bas pribadingku uga, enggo nge Tuhan Yesus ndai si meganjangna, la lit ganjangen asangken e. E la banci la keriahenta bagi Sakeus, adi bagelah keputusenta, bagelah penandainta Dibata si sembah kita ndai. Labo la ia nggit ngerana ras kita, ma nggit nge ngerana, enda ndai ma ngerana nge ia. Ngerana ka ia. Tapi adi la kita seh ku bas kai si ikatakenna ndai, la sieteh maka ia Dibata si percemburu. E la ia nggit. Lalap nge e isingetkenna ena maka ganjangen denga bandu ena asangken aku. Ena maka ganjangen denga bandu ena, enda nge kari lalap ngerana. Enda pengalamenku secara pribadi. Uga pengalamenndu nindu, bagenda ia. Biar nge aku ngenen kalimbubungku, anak berungku asangken Dibata, em jelasna. E maka nina Dibata ndai, "Sada nari kekurangenndu." Engkai maka sada nari, e kap kuukurken kap jenda. Engkai maka sada nari? Sebab e nari kal ngenca kuban si ganjangen tah pe si sejajar ras Dibata ndai. La ia nggit. Gundari keputusen ma bas kita. Adi enggo sieteh bagenda Dibatanta ndai, bagenda Dibata si sembah kita ndai, ia ma labo berubah, ma kita nge si harus berubah. Ula kari tawarenndu ka, ia, adi bas si bagenda bage min Tuhan nindu. E labo, e lo jalan ma bage. Kita nge si harus ngikuti ia, sebab ia nge si kekal, ia nge si badia, si man ikutenkenta. Bagenda Dibatanta ndai, sada nari kekurangenndu nina, adi la kam nggit pulah i je, pulanglah dengan kecewa. Ma la tawar-menawar adi bas sada banna. Adi banndu Dibata si deban, banndu gana-gana, ersembah kam ku je. Kuhukum kam, seh ku kesusurenndu, peteluken ras peempatken. E terbukti. Uga dage keputusenta. Mulih kita jenda nari. Enggo me kita nggit nadingkenca si sada nari ndai. 10 la kap siakap mesera nadingkenca. Si sada enda nge mesera. Gua ninta ya. Gelah kita mulih. Ma bage kin enda? Lang ma, la kari lit keputusenta mulih-mulih bage saja ka kita. Sia-sia ateku. Ma lebe baik la sibuat keputusen ndai, Tuhan. Enggo kubegi Kam Dibata si percemburu. La Kam nggit sejajar ras ise pe, ras kai pe. Harus Kam si meganjangna bas geluhku enda. Gua keputusenta. Enda me sekalenda siputusken. Entah santai-santai saja kita, Dibata ndai, Dibata si dem pengertian, Dibata si dem pengampunan. Ula ka kam lupa si ndai. Dibata si la tanggung-tanggung mereken hukumen. E maka dia mulih kalak bayak enda nda kecewa. Tagangi Tuhan Yesus ia. Ula kari arapkenndu ka tagangina kam ateku. La tagangina. Sebab ia labo banci berubah. Ma kita nge si harus berubah, uga dage ninta. Enggo sitandai Dibatanta ndai. Enggo dage si meganjangna. Aku pengalamenku selama enda kuatek nge enggo. Kuatek nge enggo e kuban si meganjangna. Tapi kenca Dibata ndai ngerana, gampang nge ateku, kubegi sorana, adi tangtangna denga ngerana, ena gampang nge ateku. Tapi ban lalap Dibata ndai ngerana, lalap Dibata ndai ngerana, sampailah aku kepada pengertian. Oh, enda masalahna. I jenda nge kepeken, enda nari nge kepeken kubahan si seri ras Dibata ndai, ateku kelengna. Bahkan kadang-kadang ganjangen kuban e asangken Dibatangku ndai. Tapi adi la kita mbages ngukurkenca gua akapndu. Siakap enggo. Siakap enggo Tuhan Yesus ndai si ban si meganjangna. E maka ningku ndai, la banci lang kari ngerana ia man bandu. Dage de man pemuda enda ndai pe ngerana nge ia, man bangku pe ngerana nge ia, man bandu gia kari banci kila ngerana nge ia te. Adi lit denga kin ganjangen banndu, ntah seri banndu ras Dibata ndai, la banci la tuntutna kari kam e. Ena ma ganjangen dage banndu ena sangken aku nina. Siukurken kari. Adi mulih dengan kecewa ateta, ya. We Tuhan, ninta berjut kita lawes me bage, la kita nggit muat keputusen. Tapi adi Sakeus nilai Tuhan Yesus ndai reh ku rumahna, e jelas kal man bana, la lit terganjangen asangken e. Enggo reh kekelengen Dibata ndai, tidak kena kekelengenna reh ia ku rumahna, enggo cukup man Sakeus kekelengen Dibata si mbelin ndai. Kita enggo sibegi berita pengalemi dosa. Enggo sieteh pengorbanen Kristus. Enggo sieteh Dibatanta ndai uga karakterna. Genduari katakenna man banta, la banci bandu Dibata si deban, ntah bentuk kai la gia e, la banci ku je kam ersembah. Adi bage bandu, kuukum kam, seh ku kesusuren peteluken ras peempatken. Sada nari kekurangenndu. La kupegedang jenda ntah kai e, me bage. Adi man sada enda ndai katakenna e, tapi jenda man terem kita beda-beda. Tapi nina, sada nari kekurangenndu. Kai e si ganjangen bandu asangken Dibata ndai, ntah pe sejajar bandu ras Dibata. E nari ngenca kekurangenta, endam kari siukurken mulih kita. Kai dage Tuhan? Ntah pe dengu sibegi ia ngerana, banlah keputusenta. Gelah Dibatanta ndai, Tuhan Yesusta ndailah nomor sada bas geluhta, gelah bagi man Sakeus ndai, pasu-pasu ialoken Sakeus sada jabu. Bagi man Nuh ndai, pasu-pasu ialokenna sada keluarga. Ertoto kita. Enggo ibegi kami kata Dibata. E me si petandakenca, gelah banci terdauhen tandai kami Dibata kami ndai. Sada si begi kami, i bas akhir pertemuan kami i bas kebaktian minggu enda. Dibata kami ndai Dibata si percemburu. La atena lit kai pe si seri ras Ia, gelah ula kami ku je ersembah. Tapi banci kami ersembah man Tuhan Yesus ndai saja, sebab Ia me si enggo nusur i Surga nari, gelah banci tandai kami Dibata si tuhu-tuhu e. Enggo cidakkenndu kekelengenndu si mbelin e. Mate Kam i kayu persilang, gelah kami terkelin. Tapi sada pindondu, ulanai lit si seri ras Kam. Bujur Tuhan Yesus, enggo ibegi kami sekalenda pedahndu. Ngeranalah Kam man tiap-tiap kami, gelah adi lit kin si ganjangen iban kami asangken Kam, ntah pe seri, gelah banci idungi kami e, gelah banci ipulahi kami e. Bagi Sakeus enggo mulahi si ikelengina ndai, gelah banci Kam jadi nomor sada bas geluhna. Bujur Tuhan Yesus, pasu-pasulah perkataNdu si enggo ibegi kami, mulih me kami. Teruskenlah ngerana man tiap-tiap kami, seh asa dung. Enggo Kam kari nomor sada bas geluh kami, maka enggo banci meriah ukur kami. Teruskenlah pendahinndu e, Tuhan Yesus, i bas tiap-tiap kami. I bas gelar Tuhan Yesus, kami ertoto ras ngataken bujur kepada Allah siendeken. Kepada Allah beri puji, semua makhluk di bumi. Padanya ku beri pujian, Bapa, Anak, dan Roh Suci. Amin. Kebaktinta enggo dung.